Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Электричество юписем ҫурт тӑррисем арканнӑ. Республикӑри 12 муниципалитетра ҫил-тӑвӑл алхаснӑ. Вӗсем тӑрӑшнипе ҫуртсем ҫӗкленеҫҫӗ, хуласем аталанаҫҫӗ. Чӑваш Енре чи лайӑх кирпӗч хуракансен конкурсӗ иртрӗ. Вӗрентӳпе ӑслӑлӑх сывлӑх сыхлавӗпе журналистика анинче вӑй хуракан 26 хастар яш-кӗрӗме ҫамрӑксен патшалӑх премипе чысларӗҫ. Чӑваш Ене вӑйлӑ ҫил-тӑвӑл пысӑк инкек илсе килчӗ. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑл ҫеккунтра 25-30 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрнӗ. Электричество юписем, электропралуксем, ҫурт тӑррисем арканнӑ. Раҫҫейри синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн пресс-служби пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗртме уйӑхӗн 27-мӗшӗнче 12 муниципалитетри ултӑ пине яхӑн ҫуртра ҫутӑ пулман. Тепӗр пиллӗкӗшӗнче 73 ҫурт тӑррине сӳсе кайнӑ. Ҫак видео малтан телеграм-каналсенче ҫӳрерӗ. Чӑваш Енре смерч пулнӑ текен хыпара пур федераллӑ канал та кӑтартрӗ. Анчах та ку суя хыпар. Чӑваш Енре вӑйлӑ ҫил алхаснӑ, ҫапах та кун пекех мар. Ҫак видео тӗрӗс мар пулнине, Чӑваш Ене пырса тивменнине каярах федераллӑ каналсем палӑртрӗҫ. Тӑвӑллӑ ҫил вунӑ социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объекта сакӑр муниципалитетра 157 йывӑҫа хуҫса аркатнӑ, пӗр автомобиль ӗҫлӗхрен тухнӑ. Ку пӑтӑрмахлӑ лару-тӑрӑва татса пама 109 ҫынна 45 единица техникӑна явӑҫтарнӑ. Ҫил-тӑвӑл алхаснӑ вӑхӑтра ытларах Комсомольски районӗ шар курнӑ. Александровка ялӗнче аҫа ҫапнипе икӗ хуҫалӑхра пушар тухнӑ. Пилӗк шкул команди темелле, вӗсен крышисене илсе кайрӗ. Самый нумайрах ӗнтӗ пирӗн пулчӗ Урмаевский шкул. Унта 300 квадратный метр таран сӳсе кайрӗ вӑл шкул тӑррине. Унсӑр пуҫне Чечкен шкулне 200 квадрат, 150 квадрат Поля шкулне, Ҫырбетакаева шкулӗн 150 квадрат, тата Асанская шкул 50 квадрат таран. Паян куна илсессӗн пирӗн юсав ӗҫсем пыраҫҫӗ пур енӗпе те. Эпир ӗнер каҫхине саккӑрта чрезвычайная ситуаци йышӑнтӑмӑр район шайӗпе. Пӗтӗм пирӗн службӑсем пурте хар тӑрса ӗҫлерӗҫ, ҫӗрӗпе ӗҫлерӗҫ. Паян та ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Кам нуша курнӑ, вӗсене эпир пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Унсӑр пуҫне халь страховой компанисемпе тӗл пулса калаҫрӑмӑр. Вӗсемпе сӳтсе яврӑмӑр, мӗнле хӑвӑртрах ҫак шар курнӑ хуҫалӑхсене вӑхӑтра пулӑшу парасси пирки. Красноармейски районӗнчи Тӑватпӳрт ялӗнче аҫа ҫапнипе 55 ҫулти арҫын вилнӗ. Вӑл обществӑллӑ транспорт чарӑнӑвӗнчен килне утнӑ пулнӑ. Пурӗ республикӑри тӑватӑ районта хӗрлӗ автан ташланӑ. Лару-тӑрӑва Чӑваш Енри ҫӑлав службисем тимлесе тӑраҫҫӗ. Ҫынсене те асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Ҫил вӑйлӑ алхаснӑ вӑхӑтра чӳречесене уҫӑ хӑвармалла мар, урама сӑлтавсӑр тухма тӑхтамалла. Автомобильсене йывӑҫ таврашӗ ӳкме пултаракан вырӑнсенче лартма юрамасть. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗртме уйӑхӗн 28-мӗшӗнчен пуҫласа утӑ уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗччен ҫанталӑк 29-30 градус таран ӑшӑ пулма пултарать. Ҫак кунсенче пушар тухас хӑрушлӑх пысӑк. Вӑрман ҫывӑхӗнче е хирте кӑвайт чӗртме юрамасть. Кану вырӑнӗсенче хӑвӑр хыҫҫӑн ҫӳп-ҫапа пуҫтармалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова. Ведомствӑсен хушшинчи тӗрӗслев тата право органӗсем хытӑ каяшсене тӑкассипе ҫыхӑннӑ йӗркесӗрлӗхсене тупса палӑртас тата чарас енӗпе ӗҫлекен комисси ларӑвӗ правительство ҫуртӗнче иртрӗ. Коррупцие сирес ыйтусене тишкерчӗҫ вӗсем. Муркаш, Патӑрьел, Канаш районӗсенче ҫӳп-ҫап тирпейлекен комплекссем хута каймалла. Унсӑр пуҫне хушма полигон та пулӗ. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, вӑл Муркаш тӑрӑхӗнче, Шупашкар хули ҫывӑхӗнче вырнаҫмалла. Ҫӳп-ҫапа тирпейлекен виҫӗ комплекс тата хытӑ каяшсем ПДФ топливо тӑвакан завод хута яни чылай ыйтӑва татса пама май парӗ. Ку ӗҫе Раҫҫейри экологи операторӗпе пӗрле тума палӑртнӑ. Вӑл хытӑ каяшсене усӑ курса ӗҫленӗ чухне патшалӑх политикине пурнӑҫлама май парать те. Ҫавна май ҫӳп-ҫапа тирпейлеме ятарлӑ инфратытӑм йӗркелеме май пулӗ, палӑртрӗ регион ертӳҫи Олег Николаев. Ку чухне коррупци ӗҫӗсем ал тупанӗ ҫинчи пекех курӑнӗҫ, терӗ вӑл. Наркотик хутӑшӗсемпе вӗсен саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешмелли куна халалласа Чӑваш наци вулавӑшӗнче регионсем хушшинчи фестиваль-форум иртрӗ. Медицина ӗҫченӗсем, йӗрке хуралҫисем, наркотикпа кӗрешекен комисси пайташӗсем, общество хастарӗсем халӑха сиенлӗ йӑларан хӑтарас, сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарас ыйтусене тӗрлӗ секцире сӳтсе яврӗҫ. Наркомани этемлӗхӗн чӑн-чӑн инкекӗ, халӑха вилӗм патне илсе ҫитерекен ҫулран пӑрас, профилактика ирттерес енӗпе республикӑра сахал мар ӗҫ тӑваҫҫӗ. Ҫак шутра студентсемпе, ҫул ҫитмен ачасемпе йӗркелекен лекцисем, ҫавра сӗтелсем. Пӗрле наркотиксене хирӗҫ уйӑхлӑх пынӑ тапхӑрта та специалистсем Чӑваш Енӗн тӗрлӗ тӑрӑхне ҫитсе тӗл пулусем йӗркеленӗ. Ӗҫе яваплӑхпа туса ирттерни ҫӗршыв шайӗнче те лайӑх кӑтартусемпе палӑрма май парать. Экспертсем пӗтӗмлетнӗ тӑрӑх, пӗлтӗр Чӑваш Ен наркомание хирӗҫ ӗҫлес енӗпе 85 субъект хушшинче 13-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Форумра ҫул ҫитмен ҫамрӑксене сиенлӗ йӑларан сивӗтесси, районсенче наркотиксемпе кӗрешес ӗҫе йӗркелесси, психотроплӑ хатӗрсемпе усӑ курассинчен профилактика ирттерес ыйтусем тӗпре пулчӗҫ. Ачасем валли сывӑ пурнӑҫ йӗркине халалланӑ секци ӗҫлерӗ. Урамра вара «Сывӑ наци – манӑн суйлав» фестиваль иртрӗ. Унта хутшӑнса кирек кам та фитнес-тренерпа пӗрле зарядка тума, ташлама, тӗрлӗ спорт тӗсӗпе паллашма пултарчӗ. Ҫамрӑксен яланах сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнса пурӑнмалла, спортпа туслӑ пулмалла. Наркотиксем пирӗн пурнӑҫра кирлӗ мар, вӗсем пурнӑҫа пӗтерсе пыракан кирлӗ мар япаласем. Эпӗ хам та яланах сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма тӑрӑшатӑп, спортпа туслӑ, тӗрӗс апатланма тӑрӑшатӑп. Фестивале пуҫтарӑннисене шур халатлӑ ӗҫченсем ВИЧ-инспекцийӗн хӑрушлӑхне, вӑл епле майпа ернине каласа пачӗҫ. Майпа усӑ курса кашниех тӗрӗслев тухса хӑйӗн ВИЧ-статусне пӗлме пултарчӗ. Ҫак форума питӗ нумай ҫын килнӗ. Пирӗн тӗрлӗрен питӗ нумай площадкӑсем, спорт енӗпе, медицина енӗпе тата кинологсем те пур. Эпир халӑха спортпа туслӑ пулма сӗнетпӗр, мӗншӗн тесен наркотик вӑл ҫынна вӗлерет, сывлӑха пӗтерет унне, пуҫ та ӗҫлеме пӑрахать. Наркомани вилӗм, сывӑ пурнӑҫ йӗрки ҫутӑ малашлӑх. Форумра ҫак каларӑша хӑйсен ырӑ тӗслӗхӗпе ҫирӗплетекен те сахал мар пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Ҫамрӑксен кунӗнче Чӑваш Енри мухтава тивӗҫнӗ 26 ҫамрӑка правительство ҫуртӗнче палӑртрӗҫ. Вӗрентӳпе ӑслӑлӑх, сывлӑх сыхлавӗпе журналистика анинче вӑй хуракан хастар яш-кӗрӗме ҫамрӑксен патшалӑх премипе чысларӗҫ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗ Сергей Павлов паянхи уява куракана хавхалантарма мар, хӑй савӑнма килнӗ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ «Инкеклӗ телей» спектакльти тӗп сӑнара вылять вӑл. Аманнӑ хыҫҫӑн халь тӑван киле таврӑнать. Ӑш-чик ҫунать. Тем пек тӑрӑшсан та хама хам лӑплантараймастӑп. Чун вырӑнта мар. Спектакле чӑваш писателӗ Юлия Николаева калавӗсем тӑрӑх лартнӑ. Инсценировка авторӗ те артист хӑех. Ҫамрӑк ӗҫне куракан тивӗҫлипех хак панӑ. Кашни ҫын ман шутпа пурнӑҫра наградӑшӑн, парнешӗн ӗҫлемест вӑл. Унӑн пурнӑҫра урӑхла тӗллев пулмалла. Кашни ӗҫлекен, кашни артистӑн ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ рольсем калӑпласа куракансене савӑнтарас тӗллев пулмалла. Куракансене илӗртмелле, ҫав тӗллевпе пурӑнмалла. Награда, парне пирки шутламалла мар пуль тетӗп. Вӑл йӗркеллӗ ӗҫлесен, йӗркеллӗ хӑвна кӑтартсан парнисем, наградисем пулсах. Армрестлинг енӗпе Раҫҫей спорт мастерӗ Олеся Михайлова Чӑваш наци радиовӗнче спорт кӑларӑмне хатӗрлет. Ҫӗр-ҫӗр радио итлекене вӑл сывӑ пурнӑҫ йӗркипе ҫывӑхрах пулма хавхалантарать. Питӗ-питӗ савӑнтӑм, мӗншӗн тесен ку лауреат ятне темиҫе ҫул каяллах эпӗ ҫӗнсе илме ӗмӗтленнӗ. Кӑҫал ӗнтӗ тинех май пулчӗ. Мана чи пысӑк хавхалантараканӗ вӑл манӑн ҫемье тесе шутлатӑп эпӗ. Ачасем, манӑн мӑшӑр. Спорт хавхалантарать. Ытти регионсене тухса ҫӳретӗп, ытти халӑх ҫыннисемпе калаҫатӑп. Ҫакӑ ӗнтӗ мана хавхалантарать. Чыслава килнӗ ҫамрӑксем, паллах, наградӑшӑн ӗҫлемеҫҫӗ. Анчах та вӗсен пултарулӑхне ҫӳле хурса хаклани яш-кӗрӗме малалла та чунтан тӑрӑшма хавхалантарӗ, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Милена Алексеева, Николай Скворцов. Вӗсем тӑрӑшнипе ҫуртсем ҫӗкленеҫҫӗ, хуласем аталанаҫҫӗ. Чӑваш Енре чи лайӑх кирпӗч хуракансен конкурсӗ иртрӗ. 20 ҫул ытла пыракан ӑмӑртӑва хальхинче Шупашкарти Короленко урамӗнче ҫӗкленекен ҫуртра йӗркелерӗҫ. Кирпӗч хуракансен ӗҫӗ ҫӑмӑл ыйтӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗпчерӗ. Евгений Воробьев строительство пӗрлешӗвӗнче пӗрремӗш ҫул вӑй хумасть. Кирпӗч хумалли йӗркене вӑл куҫ хупса пӗлет тейӗн. Ҫавӑнпа та ӗҫчен ҫынран ӗҫ хӑрать тени те ун ҫинченех. Растворный хуран сӗренте, кирпӗч хуран ҫапла. Сантиметр пулмалла. Ӗҫӗ йывӑрах мар, ӗҫлеме пулать. Тӑрӑшсассӑн раствор ҫине Тӳп-тӳрӗ хума пулать кирпӗчне. Кирпӗче тӳрӗ те тикӗс хумалла, хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнмалла, ӗҫ вырӑнне тирпейлӗ тытса пымалла. Ҫӗнтерес тесен строительсен чылай йӗркене пӑхӑнма тивет. Пӑхма ҫеҫ ҫӑмӑл, ҫапах ӗҫӗ кӑткӑс та яваплӑ. Кунта вентканалсем пулаҫҫӗ. Ваннӑй туалетран вентиляци тӑваканнисем. Вот. Веҫ тасатса пыратпӑр каналсене, вентиляцинче сывлӑш лайӑх тухтӑр тесе. Кирпӗч хуракансем ӑмӑртӑва икшерӗн хутшӑнаҫҫӗ. Пӗтӗмпе ултӑ мӑшӑр мала тухассишӗн тупӑшаҫҫӗ. Вӗсем Короленко урамӗнче ҫӗкленекен ҫуртӑн виҫҫӗмӗш хутӗнче ӗҫлерӗҫ. Чӑнах та ӗнтӗ ҫак площадкӑна суйланӑ чухне ӗнтӗ вӑл строительнӑй хатӗрӗ пӑхнӑ ӗнтӗ тата технологи строительствине ку ҫурт кирпӗчрен кӑна ҫӗкленет ҫав технологине кура ҫак площадкӑна суйласа илнӗ. Ӑсталӑха пур енлӗн кӑтартса чи лайӑх кирпӗч хуракан ята Алексей Петрянкинпа Евгений Воробьев ҫӗнсе илчӗҫ. Республика шайӗнче пысӑк ҫитӗнӳ туни вӗсене малашне те ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫласа вун-вун ҫурт ҫӗклеме хавхалантарӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Сантовская, Сергей Емельянов. Утӑ уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Чӑваш Енре студентсемпе шкулти шырав отрячӗсен регионсен йышӗнчи форумӗ иртет. Ӑна Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансене халалланӑ. Форума Етӗрне тӑрӑхӗнче ирттерме палӑртнӑ. Форума ирттерме Етӗрне тӑрӑхӗнче ахальтен суйласа илмен. Кунта хӗрӗхмӗш ҫулсенчи ҫуртсен ишӗлчӗкӗсем юлнӑ. Тӗрӗссипе ку историллӗ вырӑн шутланать. Ырӑ пуҫарӑва пурӗ икҫӗре яхӑн отряд хутшӑнмалла. Вӗсем Тутарстанран, Мордовирен, Пенза тата Саратов облаҫӗсенчен илсе килӗҫ. Чӑваш Енрен форума 12 шкул тата студентсен виҫӗ шырав отрячӗ хутшӑннӑ. Хӗрсемпе каччӑсем валли спорт ӑмӑртӑвӗсем, ҫӗршыв шайӗнчи специалистсемпе тӗлпулусем те йӗркелӗҫ. Шырав юхӑмӗн тата хальхи вӑхӑтри истори аталанӑвӗ пирки калаҫӗҫ. Аркадий Гайдарӑн «Тимур тата унӑн команди» 1940-мӗш ҫулта ҫырнӑ повеҫне 75 тӗрлӗ чӗлхене куҫарнӑ. Раҫҫей Федерацийӗн Вӗрентӳ тата ӑслӑлӑх министерстви вулама сӗннӗ ҫӗр кӗнеке шутне кӗртнӗ. Унти сӑнарсем халӗ те ҫамрӑксене хавхалантараҫҫӗ. Эткер центрта республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫак юхӑмра тӑракансемпе слетра тӗл пулчӗ. Пӗчӗкренех ырӑ ӗҫсем пурнӑҫласа, ыттисене пулӑшса пурнӑҫа юратса ҫитӗнекен ачасем ыранхи куна ҫутӑ тума пултарасса шанатӑп, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Чӑваш Енри кашни район, хулара пур ҫак ушкӑнсем. Юлия Прохорова Шӑмӑршӑ районӗнчи Пӑчӑрлӑ Пашьел вӑтам шкулӗнчен. Ырӑ кӑмӑллӑх юхӑмне икӗ ҫул каялла кӗрсе ӳкнӗ. Пӗрле юлташсемпе ват ҫынсене пулӑшатӑп. Эпир пӗчӗк ачасене те пулӑшатпӑр. Садиксере пирӗн игрушкӑсене паратпӑр. Тӗрлӗ тетрадь, карандашсем веҫ парнелетпӗр. Хӗлле памятниксем умӗнче юр тасататпӑр. Тимур командисен пӗрлешӗвӗ ҫӗнӗ шая тухса пырать. Чӑваш Еншӗн вӑл ҫӗнӗ юхӑм мар. Республикӑри 26 муниципалитетра хастарсем кунсерен ырӑ ӗҫ пурнӑҫлаҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинче пӗлетпӗр ӗнтӗ законопроект пур, шкул шкулта вӗренекенсен ҫӗнӗ юхӑмне тӑваҫҫӗ. Ҫак ҫӗнӗ юхӑмӗ, паллах, вӑл унчченхи Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче пионери евӗр ӗҫлекен организаци пулмалла. Ман шутпа, пирӗн Чӑваш Республикинче 30 ытла Тимур команди пулнӑ май ҫак юхӑмӑн никӗсӗ ҫак Тимур командисен юхӑмӗ пулса тӑма пултарӗ тесе шутлатӑп эп. Слета пухӑннӑ ҫамрӑксене аслисем тавра курма аталантарма пулӑшрӗҫ. Волонтерсемпе тимуровецсене социаллӑ сетьсем урлӑ малалла мӗнле аталанмаллине каласа кӑтартатпӑр. Хӑйсен страницине мӗнле тытса пымаллине тата ҫыракансене шутне мӗнле ӳстермеллине вӗрентетпӗр. Ырӑ кӑмӑллӑх каникула каймасть федераци проектне сӳтсе яврӗҫ. Волонтерсен пулӑшӑвне йӗркелессипе ҫыхӑннӑ кейссене пӑхса тухрӗҫ. Ырӑ кӑмӑллӑхри пӗрремӗш утӑмсем, эпир хамӑр ҫинчен каласа паратпӑр ӑсталӑх класӗсем иртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Цинтовская, Юрий Марков. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.